A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv. Naaiv se benx longx haic nyei ziangh hoc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, jaa-ndaangc dingc hnyouv ndaangc, mv zuqc zuov taux ziangh hoc. Nyungc-nyungc da'faanh mbuo funx ziangx ndaangc, mbuo dingc ziangx nor, taux ziangh hoc mbuo ei jienv naaic zoux, mbuo ziouc haih zoux duqv ziangx, yaac haih ei ziangh hoc zoux duqv hingh wuov nyungc wuov. Dangh mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi deix jauv nor, mbuo gorngv taux deix ndau wuov, mbuo nanv buoz. Nanv buoz se haaix jangx ndau wuov mbuo nyopv ga'naaiv oc, buoz-ndoqv nyeiz caux buoz-ndoqv ziangv naaic mbuo nanv. Mbuo yietv nanv sim, yietv nanv suix, fai mbuo ginv cuqv mbuo hnangv nor nyopv oc. Nyopv liuz aeqv, mbuo nyei zengc njiec wuov deix buoz norm buoz-ndoqv naaic ninh nyuotv diqv dien fai ngau ngau nor, mbuo se sung zaqc nyei daaih nor yietv nyopv yietv nyopv. Hnangv nor zoux naaiv ninh mbuo gorngv haih tengx bun mbuo njormh duqv longx, zoux bun mbuo nyei ga'sie mbuoqc yaac haih tengx mbuo morc ga'naaiv, morc lai-hnaangx muonc yaauc. Liuz haih zoux bun mbuo mingh duqv lomc tong. Corc mv gaengh gaux, aengx zoux bun mbuo nyei sin zaangc fai mbuo nyei hnyouv nyei jauv naaic mv nangc kouv jiex ndaangc. Tengx duqv ziex nyungc nyei oc. Hnangv naaic mbuo seix hnangv nor nyopv mangc gaax. Mbuo nyopv zoux bun mbuo duqv ziex nyungc nyei naaiv za'gengh huaax duqv zuqc zoux haic nyei oc. Haaix nyungc dongh waac mienh mbuox mbuo, mbuo mv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh mingh taux dorngx fai mv zuqc maaiz nor, mbuo seix zoux. Zoux liuz tengx duqv zuqc mv zuqc mv benx haaix nyungc, weic zuqc mbuo mv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh oc. Mv baac yie ganh hnamv nor haih tengx duqv zuqc nyei lorqc. Mbuo nyei sin zaangc naaic meih dongz jienv, meih mv zoux yietc nyungc meih zoux yietc nyungc, zanc-zanc dongz nyei mienh hnangv haaix yaac gauh henv mv dongz nyei mienh. Hnangv naaic dongh mbuo haih dongz nyei ziangh hoc hnangv mbuo gorngv jiex daaih oc, mbuo zuqc dongz, mv dungx zuov taux mbuo mv haih dongz. Mbuo mingh ndie-sai nyei dorngx bun ndie-sai mbuox mbuo. Mbuo mangc gaax ziex dauh mienh, ninh mbuo mingh naaic ndie-sai mv zeiz kungx bun ndie nyanc hnangv. Ninh mbuo zuqc dorh mingh yietc qongx gen liuz mbuox mbuo hnangv haaix nor sung jaaiv, hnangv haaix nor cau zaux, hnangv haaix nor ngorh, hnangv haaix nor nyinz, weic bun mbuo nyei sin zaangc, mbuo nyei mbungv, mbuo nyei mbungv-daux haih zoux gong daaih hnangv ndau mienh longx mienh. Maaih deix mienh ndorpc liuz, cing-mborqc ngaengc fai buoz-zaux ngaengc hnangv yangh jauv, mbuo mingh taux naaic ndie-sai njaaux mbuo hnangv nor zoux. Njaaux dongh waac yietc gau mbuo longx nyei ziangh hoc mbuo haih zoux nyei wuov, mv zeiz haaix nyungc aqc duqv zoux haic nyei jauv. Weic naaiv nor mbuo haih dongz, haih yangh jauv, haih jiex mingh jiex daaih nyei naaiv za'gengh longx haic oc. Mbuo zuqc fiqv jienv mbuo ganh, zanc-zanc zoux, mv zuqc mingh ndortv zinh ndortv nyaanh, fai yaac mv zuqc mingh cingv ndie-sai daaih mbuox mbuo, mbuo ganh jaa-ndaangc zoux jienv ndaangc. Naaiv se gauh longx jiex oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic zanc mbuo lomh nzoih Juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Jorh ndaenx ndaix, wuom buangh mouh, Ziouv Tin-Hungh, mbuo sai mienh lamh zaux njiec, Ziouv nqaai, Ziouv ndie ndoqv zorqv, Ziouv laengz bun nyei Kaa^naa^an longx nyei guoqv, tengx longc sienx fim, Ziouv haih duqv zingh. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong, lamh zaux cai, wuom Ziouv nqoi, naaiv maaih sienx fim, zoux Ziouv nyei gong, maaih gunv aqv, sienx Ziouv tengx, lomh nzoih cuotv qaqv, zoux ziangh hoc gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc, yaac luoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonx taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Jorh ndaenx ndaix, wuom buangh mouh, Ziouv Tin-Hungh, mbuo sai mienh lamh zaux njiec, wuom Ziouv nqaai, Ziouv ndie ndoqv zorqv, Ziouv laengz bun nyei Kaa^naa^an longx nyei guoqv, tengx longc sienx fim, Ziouv haih duqv zingh. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong, lamh zaux cai, wuom Ziouv nqoi, naaiv maaih sienx fim, zoux Ziouv nyei gong, maaih gunv aqv, sienx Ziouv tengx, lomh nzoih cuotv qaqv, zoux ziangh hoc gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc, yaac luoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonx taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau wuov, jaa-ndaangc mbuo ganh dingc ziangx fai mbuo ganh funx ziangx nyei jauv se tengx duqv mbuo haih ei mbuo nyei ziangh hoc zoux duqv ziangx dongh mbuo oix zoux nyei. Mbuo mv zeiz la'guaih yiem jienv mingh hnangv jiex daaih mbuo yaac zanc-zanc gorngv nor. Se gorngv mbuo la'guaih yiem nor, zuov jienv hnyouv sie cingx daaih lorz nyanc, lungh aanx cingx daaih jiez gorn lorz lai zouv, naaic ninh mv zeiz ninh ziangh hoc. Mbuo jaax nziouv zungv oix zuqc zoux aqv. Mbuo mangc gaax mbuo zoux mbu'ziex nyungc, aqc nyei fai, siepv nyei fai. Siepv nor 11 norm mbuo zungv jiez gorn zouv aqv. Aqc nor mbuo zuqc aengx jiez gorn gauh nziouv diqv dien weic mbenc dorngx, mbenc laapc liuc, mbenc mbuo nyei ga'naaiv, mbuo oix zuqc gaatv, oix zuqc ginv, oix zuqc nzaaux. Naaiv se mbuo zuqc longc ziangh hoc oc. Hnangv naaic mbuo jaa-ndaangc oix zuqc ginv nyei jauv se haih zoux bun mbuo nyei maengc gauh haih buangh fai gauh haih diev duqv jiex mbuo buangh nyei. Mv gunv ndongc haaix aqc yaac zeiz, da'faanh mbuo funx dingc, yie zungv oix jiex taux duqv, mbuo za'gengh haih jiex. Mbuo jiex nyei ziangh hoc, mbuo yaac mv kouv, mbuo yaac mv ngopv, mbuo yaac mv nzauh jiex ndaangc. Mbuo a'hneiv yaac maaih njien-youh nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv jiex liuz mv kang sic, ndongc haaix zungv maaih nyungc dongh waac oix winh bun mbuo, se benx yietc nyungc kuv zingh nyeic. mbuo oix zuqc haih zoux. Mbuo zuqc jaa-ndaangc dingc aqv gorngv, yie oix zoux haaix nyungc ndaangc. Beiv hnangv se gorngv yie funx dingc, yie oix cuotv qaqv mbu'ziex norm, yie oix jiez gorn tiux fai jiez gorn yangh jauv, fai yiem mungv nyei mienh ninh mbuo maaih cuotv qaqv nyei biauv, mbuo oix zuqc mingh bun nyaanh janx maaiz, maaiz bieqc mingh caux ninh mbuo yiem wuov sorngx qaqv. Se gorngv mbuo dingc ziangx hnoi-hnoi njiec aanx biei norm mbuo jiez gorn cuotv qaqv, mbuo funx ziangx naaic aav dangh aav lamh taux ziangh hoc buo norm lengh fai buo norm bienx, mbuo nyei sin zaangc, mbuo nyei aapv eix ziouc jiez gorn zoux gong. Ninh hnangv daaih nor zoux gong. Ninh gorngv, ih hnoi naaiv meih yaac kouv nyei, nyauv nyei, ziangh hoc yaac za'gengh mv gaux. Ih hnoi meih mv zuqc mingh yaac duqv nyei lorqc, zuov jienv njang hnoi manc-manc mingh. Fai maaih deix gorngv, ih hnoi meih zungv zoux gong ndongc naaiv kouv niaa, hnangv daaih nor oix zuqc mingh. Nqaeqv hnoi yaac mv benx haaix nyungc. Fai maaih deix mbuo ganh hnamv gorngv, aav, ih hnoi maaih mienh daaih niaa, mbuo mv gaengh zoux aqv, zuov njang hnoi ndaangc. Mv baac se gorngv mbuo dingc ziangx aqv gorngv yie oix jiez gorn, meih mv zuqc muangx meih ganh nyei eix. Mbuo ganh nyei oix nyei aapv eix naaic, ninh kungx ciev bun mbuo lueic, ninh kungx baeng bun mbuo dingh, mv dungx ei mbuo dingc ziangx nyei zoux. Hnangv mbuo kuv jang jiez gorn zoux gong, gengh haiz lueic, mv oix jiez sin, yaac haiz mbenc mv hingh, aqc duqv mingh mbuo za'gengh haiz mv oix mingh. Mv baac da'faanh mbuo mv dungx muangx mbuo naaiv nyungc aapv eix. Mbuo jiez sin daaih mbenc ziangx gaanv jienv nyanc baac yienc baac lui-houx, mbuo ziouc mingh aqv. Ndongc haaix lueic mbuo yaac mingh. Mingh taux mbuo buatc jienv gong, mbuo mv haih zoux lueic. Mbuo zuqc gaanv jienv zoux, zoux taux gong sung mbuo cingx daaih manc-manc dingh, yietv dingh njiec mbuo yaac nzuonx biauv aqv. Meih hnangv nor zoux douc, yietc norm leiz-baaix, i norm leiz-baaix, yietc hlaax i hlaax mingh wuov douc, mbuo jiez gorn jienh. Mv baac jiez gorn nyei ziangh hoc za'gengh aqc, maaih ziex nyungc oix daaih baeng. Aav dangh muoz-doic oix daaih nziaauc, aav dangh a'nziaauc doic daaih lorz meih, aav dangh maaih wuic, aav dangh maaih gong, zoux bun mbuo haiz lorz-lorz mv duqv jauv daaih ciev yien weic bun mbuo mv zuqc mingh zoux gong. Mv baac gengh zien naaic se mv zeiz horpc nyei jauv. Mbuo nyei sin yaac haiz mbuox mbuo, meih kouv haic aqv lorqc. Meih hiuv nyei, meih kouv aqv, gaux aqv. Dieh nzunc daaih manc-manc zoux duqv nyei. Haaix nyungc mbuo yaac oix ngaih, oix zuov dangh. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc zoux, mbuo ziouc zoux. Lungh muonz zanc mbuo funx ziangx 10 norm mbuo bueix, mv baac aav dangh nduoh norm mbuo zungv zoux mbuo gong gaengh setv, mbuo ziouc jiez gorn oix tengx yaac oix bouc mbuo ganh aqv. Mbuo haih caux mbuo ganh gorngv waac. Mbuo gorngv naaiv zungv hmuangx nzengc aqv niaa, mbuo zoux gong zungv gaengh ziangx. Zoux duqv gong ziangx, kuatv-kuatv taapv mv jorm zungv 10 norm aqv. Hnangv naaic mbuo aengx zuov dangh duqv nyei saah? Fai maaih deix mbuo haih lorz waac daaih tengx mbuo gorngv, naaiv meih ziangh hnoi zoux gong, zoux taux ih hitv zungv gaengh duqv dingh dangh, mv duqv hitv dangh. Hnangv naaic meih zueiz jienv mangc dangh meih gorngv waac nyei ga'naaiv, ban dangh, jiuv dangh a'nziaauc duqv nyei. Naaiv se benx yietc nyungc zingh nyeic orn meih nyei hnyouv. Meih mv zuqc zoux duqv ndongc naaic njorngh lorqc. Meih mv zuqc zoux duqv ndongc naaic jienv. Mv dungx zoux daaih hnangv ndo waac Ging-Sou gorngv wuov guanh Faa^li^si Mienh. Leiz oix zuqc ei jienv zoux. Meih mv oix bun ninh haaix jangx jiex ndaangc cun-mingh saah? Aav dangh mienh gorngv dorh mienh naaic jienv gau, mienh taux yaac mv caux mienh nziaauc. Mienh maaih haaix nyungc yinh haaix nyungc wuic yaac mv mingh mangc jienv ninh nyei zoux. Haaix jangx mbuo mv gunv mienh. Maaih ziex nyungc haih daaih gox mbuo, mv baac mbuo ganh oix zuqc hiuv gorngv, naaiv se ndongc haaix nyei jienv. Ih hnoi mbuo za'gengh guangc hnoi fai, fai mbuo hiuv duqv gorngv aav dangh maaih mienh oix taux, mbuo mangc ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv mienh taux norm hoc hnangv naaic yie jaax-nziouv zoux nyei, zoux ziangx ndaangc mienh mv gaengh taux, fai zoux ziangx ndaangc mienh taux daaih mbuo zungv aav lamh ziangx aqv. Fai mienh taux daaih, mbuo jiex jangx zoux ziangx yaac duqv, mv baac mbuo mv dungx guangc mbuo nyei gong, mv dungx guangc mbuo funx ziangx, dingc ziangx oix zoux nyei jauv. Beiv hnangv se gorngv mbuo cuotv qaqv, mbuo yietv taux biauv, zorqv mbuoqc lorngx njiec, mbuo gaanv deix mingh zoux mbuo nyei. Mbuo yaac mv dungx mauv zoux camv. Ih hnoi yie jienh naaiv yie oix zoux lauh nyei, mv baac njang hnoi yie lueic naaiv yie zungv oix zoux yietc dangh. Hnangv nor naaiv ninh mv tengx mbuo. Mbuo zuqc dingc ziangx hnoi-hnoi zoux, yietc hnoi zoux dangh, zoux diqv dien, 10 buon fai 15 buon yiem mbuo ganh dingc aqv. Se gorngv mbuo zoux zoqc nyei, mv baac hnoi-hnoi zoux, naaiv gauh tengx duqv zuqc mbuo. Gauh yaauc deix mbuo yietc hnoi zoux i buo norm ziangh hoc, mv baac aav dangh jiex mingh ziangh norm leiz-baaix mbuo zungv mv zoux aqv. Naaiv ninh mv tengx mbuo orqc. Ninh haaix jangx zoux bun mbuo aengx gauh hec duqv junh, gauh hec duqv butv baengc hnangv. Mbuo buatc jiex maaih deix mienh hnoi-hnoi cuotv qaqv, mv baac lauh mv lauh butv baengc nyei fai? Ninh mbuo nyanc nyei ga'naaiv, maaih deix mbuo gaav laaic zoux gorngv, maaih nyaanh nor mbuo zuqc maaiz buov yorc nyanc, maaiz ziex nyungc ndie-mbungh baqv, maaiz ziex nyungc ga'naaiv nyanc, jaaix nyei daaih nyanc. Gengh zien Ziouv zeix mbuo mienh nyei sin zaangc mv zuqc longc deix ga'naaiv jaaix yaac duqv nyei. Mbuo nyei sin zaangc qiemx zuqc ndau waac mbuo nyei sin hlen nyei ga'naaiv dongh hec duqv nyanc zaanc nyei. Mv zeiz oix zuqc mingh lorz mienh zoux ziangx, dapv jienv mbuoqc nzueic nyei, mienh zoux ziangx daaih jaaix nyei ga'naaiv. Ninh mv zeiz nyungc-nyungc haih tengx mbuo nzengc. Gorngv meih maaih nyaanh, maaiz deix baav yaac duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih nyaanh, mbuo mv zuqc nzauh taux mv deix jauv. Fu'jueiv yaac mv zeiz gorngv oix zuqc zanc-zanc nyanc janx nyei ga'naaiv. Nyanc mbuo maaih nyei ga'naaiv gauh yungz mbuo, gauh tengx duqv zuqc mbuo, gauh buv mbuo nyei sin zaangc camv nyei. Hnangv naaic nor mbuo hnoi-hnoi zoux mv baac mbuo mv zoux lauh. Ninh mbuo gorngv taux mbuo oix bun mbuo henv naaic hnoi-hnoi oix zuqc cuotv deix hanc, fai zuqc nyutc pui deix, yangh deix jauv, fengx deix buoz, dongz mingh dongz daaih. Hnangv naaic da'faanh mbuo gengh maaih ziangh hoc mbuo zoux mbuo nyei gong-bou muonc mv baac tengx duqv mbuo camv nyei. Weic zuqc mbuo nyei gong naaic aav dangh zuqc ndoqv, aav dangh zuqc souv, aav dangh zuqc jiex mingh jiex daaih. Liuz maaih deix ziangh hoc mbuo oix zuqc nyorng, oix zuqc nyangx, sung buoz faaux, sung buoz jiex, niouv jaaiv lo haaix. Naaiv yietc zungv se tengx zuqc mbuo nyei orqc. Liuz cuotv hanc yaac mv zeiz gorngv oix zuqc ziangh sin nyei, plungh-pietv nyei orqc. Nor gorngv cuotv hanc naaic da'faanh mbuo jiez gorn zoux dien gong fai cuotv dien qaqv, haiz ninh sin jorm. Jorm se mv zeiz butv baengc oc. Mbuo dongz dangh liuz haiz sin siouv aqv, jorm aqv. Haaix jangx maaih diqv dienv hanc cuotv mv baac mbuo mangc mv hiuv, mv baac mbuo ganh hiuv nyei gorngv cuotv diqv dienv hanc. Mbuo naaiv mv baac mbuo henv aqv. Hnoi-hnoi zoux oc, mv zeiz lauh lauh zoux nzunc. Hnangv naaic nor mbuo ganh oix zuqc hiuv mbuo nyei ziangh hoc, yietc dauh mienh caux dauh mienh nyei waac orn-mbaih mv fih hnangv. Naaiv se yiem mbuo ganh orqc, oix zuqc zoux. Maaih deix gorngv mbuo ziangh hnoi zoux gong kouv haic aqv, mbuo mv oix cuotv qaqv. Mv baac gengh zien mbuo hiuv nyei fai, mbuo zoux gong naaic mbuo longc qaqv daic. Maaih deix mbuo ziangh hnoi hlutv ga'fei mbuo nyei buoz mun, ziangh hnoi ndoqv mbuo nyei jaaiv mun. Maaih deix mbuo maeqv maeqc, ziangh hnoi nanv gau maeqc dorngc mbuo nyei buoz zungv siangx fouh siangx omx nyei, mun gau mv fiungc aqv. Maaih deix mbuo ndoqv jienv gaatv mbiauh, jaaiv mun gau. Mbuo zoux nyei gong naaic ninh daaih dongh wuov nyungc gong ziangh hnoi nyei zoux, zoux bun mbuo nyei jaaiv mun, jaaiv ngaengc, buoz-zaux mun, ham. Mv baac mbuo cuotv qaqv naaic ninh mv zeiz daaih dongh wuov nyungc zoux. Aav dangh ninh heuc mbuo sung buoz faaux, dangh ninh heuc mbuo sung buoz njiec, dangh ninh heuc mbuo fengx buoz, dangh ninh heuc mbuo fengx zaux. Naaiv ninh zoux bun mbuo nyei sin mau, sin heng, yaac haih tengx duqv mbuo kuh yiem. Cuotv qaqv caux zoux gong maiv nangc fih hnangv. Zoux gong naaic kouv haic, weic zuqc mbuo longc qaqv daic zoux, mangc jienv gong zoux, longc qaqv nyei zoux, zoux taux ziangx, zoux taux bun ninh duqv camv nyei, zoux taux setv. Mv baac mbuo cuotv qaqv naaic ninh zoux bun mbuo nyei jaan haaix jangx fong, mbuo nyei sin haaix jangx kuh yiem. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hnangv haaix nor zoux yiem meih mbuo ganh aqv orqc. Mv zeiz hnangv naaic nor, nqa'haav hingv mbuo yietv hlo daaih, mbuo yietv maaih baengc daaih, meih zoux haaix nyungc yaac mv haih zoux aqv. Weic zuqc zoux haaix nyungc yaac kouv, zoux haaix nyungc yaac kuonx, dongz deix yaac haiz naanh. Hnangv naaic nor mbuo ganh oix zuqc hiuv. Mbuo nyei hnyouv maaih hnyouv zoux lueic nyei jauv camv nyei, mbuo oix zuqc hingh taux duqv m'diuc hnyouv. Mbuo horpc zuqc jiez sin zoux gong, mbuo jiez sin zoux aqv. Mv dungx hnamv gorngv oix zuqc muangx dangh wuov lueic nyei wuov diuc qiex, dongh gouv qiex naaic ninh hnoi-hnoi daaih. Mv baac da'faanh mbuo mv muangx ninh, mbuo mv ei ninh lauh deix, ninh nyei qiex manc-manc faix jienv mingh, sienc jienv mingh, sienc taux mbuo mv nangc haiz ninh aqv. Mv baac ninh mv mingh haaix ndau go lorqc. Ninh daaih yiem jienv mbuo sin hlen, Hnoi baav ninh mbuox mbuo, Ih hnoi naaiv fu'jueiv mv mingh doqc sou. Ih hnoi naaiv meih mv zuqc mingh zoux gong niaa. Mv gaengh zuqc jiez sin yaac duqv nyei lorqc. Lauh lauh jiez sin aanx nzunc duqv nyei. Weic naaiv mbuo ziex dauh mienh nyei ziangh maengc nyei biau ziang naaic peux mingh peux daaih ni. Zinh ndaangc yie gorngv taux oc, mbuo dingc ziangx jaa-ndaangc funx dingc naaic mv zeiz gorngv, Ov, fu'jueiv nyei horqc dorngh guon mi'aqv loh. Yie naaiv mingh yie mv zuqc jiez sin nziouv. Mbuo ziouc sueih jienv bueix aanx nyei, nyanc hnaangx aanx nyei. Nyungc-nyungc ninh ziang naaic pien nzengc mi'aqv. Ninh mv ziangx ninh ziangh hoc yaac mv doix horpc zuqc zoux nyei jauv. Aav dangh taux ziangh hoc maaih gong fai fu'jueiv doqc sou fai, mbuo se daaih aengx diev jienv jiez sin. Naaiv mbuo aengx jiez gorn nzunc za'gengh kouv oc. Hnangv naaic ziex nzunc fu'jueiv yiem biauv mbuo haiz mbuo mv nangc duqv zoux haaix nyungc gong weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo caux fu'jueiv baengh jienv bueix ni. Fu'jueiv mv nyie mbuo yaac mv nyie, fu'jueiv mv jiez sin mbuo yaac mv jiez sin. Maaih deix fu'jueiv jiez sin daaih nyienz naaiv nyienz wuov, oix nyanc naaiv oix nyanc wuov, mbuo zuqc haiz kouv gorngv mv oix dongz, nqemh fu'jueiv jiez sin daaih nyauv mbuo, zeiz nyei fai? Aeqv, mbuo zoux bun mbuo nyei sin zaangc guenx taux mv diuc jauv mingh, haaix zanc yaac zuqc jiex jienv siang-gorn, naaiv za'gengh kouv haic nyei orqc. Mbuo goux mbuo ganh, mbuo zuqc hiuv duqv hnyouv ngaengc nyei jauv, gaamv duqv mv muangx dongh waac ei mbuo nyei eix nyei jauv. Liuz mbuo goux mbuo ganh, mbuo mv zeiz zuqc zanc-zanc bangc ndie. Hnangv ih zanc ninh mbuo zoux ndie daaih bun mbuo nzaaux m'zing, nzaaux mba'zorng, fai nzaaux m'normh. Ziouv zeix mbuo mienh daaih, nyungc-nyungc ninh ganh maaih ninh gong zoux. Se gorngv mbuo zanc-zanc nzaaux, zoux guenx, zoux bun mbuo nyei mba'zorng, zoux bun mbuo nyei jaang, zien naaic mv maaih tengx mbuo nqaeqv baengc fai mbungh baengc nyei ga'naaiv, weic zuqc janx nyei ndie bieqc mingh doqc ninh daic nzengc mingh, fai doqc bun ninh haaix jangx mau mingh mv maaih qaqv, fai meih muangv mingh, ninh mv zoux ninh nyei gong. Fai maaih deix hnangv mbuo mv haih mingh lomc, mbuo qaqv mingh bun janx-morz tengx mbuo zaah liuz aeqv, ndie-sai, mbuo bun ndie-sai tengx mbuo zaah, liuz ndie-sai ziouc bun ndie mbuo nyanc. Mingh lomc i buo hnoi liuz mv haih mingh aqv. Mbuo zanc-zanc nyanc guenx, mbuo nyei jaang yaac mv oix zoux gong. Ninh mv hiuv duqv gorngv zuqc hnangv haaix nor zoux. Lueic mi'aqv, ninh zuov jienv ndie njiec daaih tengx. Hnangv naaic ndie zoux douc gong, mbuo nyei jaang zien naaic mv oix zoux gong. Nyungc-nyungc se maaih ninh nyei maaih lamh longc nyei, mv baac zuqc longc horpc. Ziouv bun mienh maaih cong-mengh hoqc duqv daaih benx ndie-sai naaiv se gengh longx haic nyei. Mv baac mbuo mv zeiz nyungc-nyungc bangc ninh mbuo nzengc. Ndie-sai yaac zuqc maaih Tin-Hungh cingx daaih haih baengh orn nyei ziangh. Ndie-sai mv zeiz hiuv nzengc nyungc-nyungc, fai ninh ganh benx yietc dauh wangc siangx fai henv nyei mienh. Naaic se mv zeiz. Mv baac mbuo oix zuqc longx-longx nyei samx orqc, mv zeiz hnangv naaic nor mbuo haih zoux dorngc ziex nyungc hoic mbuo ganh nyei sin zaangc. Mbuo yaac cuotv liuz jaa-ndaangc dingc ziangx fai hatc dingc zoux nyei gong, mbuo oix zuqc aengx jangx taux mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Da'hnangv mbuo goux mbuo sin zaangc nor, mbuo zuqc funx dingc mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei zinh nyaanh. Mbuo i hmuangv oix zuqc caangh laangh haaix dauh goux nyaanh, haaix dauh tengx zorng-mbenc hmuangv doic nyei jauv, haaix dauh tengx bun waac mbuo norm-norm hlaax qiemx longc nyei ga'naaiv. Hnangv mbuo zuqc bun douz nyei nyaanh, wuom nyei nyaanh, mbuo zuqc bun cie nyei nyaanh, fu'jueiv nyei cie-zinh, fu'jueiv mingh horqc dorngh doqc sou longc nyei zinh nyaanh. Dongh mv deix naaiv mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor liuc leiz. Haaix dauh gauh haih siou, mv zeiz gorngv siou daic, mv baac siou daaih liouh nqa'haav hingv mbungh zinh hoz nyei jauv. Buangh zuqc mbuo yietv maaih haaix nyungc liemh zeih qiemx zuqc, mbuo yaac zorqv duqv cuotv daaih. Zorqv mv cuotv oix zuqc lorz yaac mv zeiz lorz taux nzengc. Lorz diqv dien daaih borngz mbiev deix baav hnangv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc liuc leiz taux zinh nyaanh nyei jauv. Se gorngv mbuo nyei gong se benx nyaanh hlaax, taux ziangh hoc nyaanh hlaax cuotv daaih, mbuo hnangv haaix nor zoux? Maaih deix mbuo nyaanh yietv cuotv daaih, mbuo buatc nyaanh camv, mbuo ziouc mingh lorz ga'naaiv maaiz aqv. Qiemx mv qiemx mv baac mbuo zanc-zanc mingh mangc. Haaix nyungc yaac zeiz, da'faanh mbuo haaix zanc yaac mangc, haaix zanc yaac buatc jienv. Nyungc ga'naaiv baeng jienv mbuo nyei hnyouv, baeng jienv mbuo nyei oix, zoux bun mbuo buatc oix longc, jaa mangc jaa oix longc, jaa mangc jaa oix maaiz. Maaih deix mbuo buatc douz nzueic, mbuo yaac oix maaiz daaih an mbuo nyei dieh. Maaih deix mbuo buatc fangx nzueic, mbuo yaac oix maaiz daaih naetv jienv mbuo nyei njongc. Maaih deix mbuo buatc mv nyungc nzueic nyei, mv gunv wuov biauv maaih camv gau longc mv hingh, mv baac mbuo aengx oix maaiz daaih an jienv. Naaiv se mbuo oix longc nyaanh nyei jauv. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, jaa-ndaangc mbuo zuqc dingc mbuo longc duqv mbu'ziex. Mbuo mv zeiz oix longc haaix nyungc ziouc nanv jienv nyaanh tiux mingh maaiz, funx jienv maaiz yietc nyungc, mingh taux aengx buatc ganh nyungc, aav dangh nor mv zeiz daan yietc nyungc hnangv, mbuo aengx jaa ganh nyungc ga'naaiv daaih, i buo nyungc yaac maaih. Hnangv naaic mbuo zuqc ei mbuo jaa-ndaangc funx ziangx nyei longc, mv zeiz sueih eix longc. Weic mbuo mv maaih waac nzaeng, weic mbuo i hmuangv mv laaix longc zinh nyaanh nyei jauv nzaeng jaax. Se gorngv mbuo jaa-ndaangc dingc ndaangc mi'aqv gorngv, mbuo oix longc, se gorngv beiv hnangv mbuo oix zuqc maaiz yietc norm caeng, mbuo mv zeiz liemh zeih haih maaiz, weic zuqc caeng se mv zeiz zanc, ninh maaih jaaix deix nyei. Mbuo jaa-ndaangc gorngv, ih hnoi fai naaiv norm hlaax, mbuo funx ziangx, se gorngv dieh norm hlaax, mbuo oix siou, oix liouh jienv ganh nyungc mbuo mv maaiz, mbuo yaac mv mingh janx nyei dorngx nyanc hnaangx aqv. Mbuo yaac mv maaiz lui-houx, yaac mv maaih maaiz ndau waac fu'jueiv nyei jiuv nziaauc ga'naaiv. Mv baac mbuo dingc ziangx mbuo oix maaiz norm caeng, mbuo jaa-ndaangc gorngv ndaangc liuz, taux ziangh hoc yie gengh maaiz norm caeng, ganh nyungc ga'naaiv naaic yie mv longc aqv. Yie funx dingc mi'aqv gorngv yie mv muoqv, yie mv maaiz, mv longc zinh nyaanh tiuv daaih. Hnangv nor nor haih tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux nor, ziex nzunc mbuo longc zinh nyaanh naaic mbuo mv funx ndaangc, mv dingc ndaangc, mbuo ziouc mv haih gunv mbuo ganh zanv njiec, nanv jienv nyaanh haic nyaanh camv gau. Mbuo ziouc oix mingh lorz ga'naaiv maaiz, lorz ga'naaiv nyanc maaiz, lorz ga'naaiv lanz maaiz, fai maaiz lui-houx, maaiz nzueic nyei ga'naaiv, nyungc baav nzueic nyei maaiz daaih zorng mbuo nyei biauv, mv baac ninh mv haih tengx haaix nyungc mbuo. Hnangv naaic zorng nzueic nyei ga'naaiv mbuo zuqc liouh jienv nqa'haav. Mbuo mangc haaix nyungc jienv dorngx mbuo longc wuov nyungc, weic bun mbuo mv zeiz gorngv duqv daaih 1000 naaiv mbuo longc 1000, fai duqv daaih 1000 naaiv mbuo longc 1100, 1200. Hnangv nor naaic ninh hoic zuqc mbuo nyei maengc oc. Tov Ziouv tengx jienv bun mbuo haih maaih gunv duqv ganh nyei hnyouv, haih maaih funx ziangx ndaangc nyei hnyouv, bun mbuo longc nyei zinh nyaanh haih longc duqv horpc Ziouv nyei za'eix. Yietv duqv daaih, mbuo zuqc zorqv Ziouv nyei buonc cuotv mingh. Zengc njiec wuov deix, mbuo zuqc bun nqoi daaih faaux jienv sou. Mv ndunh fai mv deix se tengx fu'jueiv doqc sou nyei, mv deix se tengx ninh mbuo nyei cie-youh, mv deix se fongc horc nyei nyaanh, mv deix se mbuo maaiz janx nyei ndau waac. Mbuo nyei ih zanc mbuo zouv lai-hnaangx se mbuo mv zeiz longc zaangh hnangv oc, maaih deix mbuo longc janx nyei ga'naaiv. Hnangv naaic yietc ndongh ndortv zuqc mbu'ziex, mbu'ziex hlaax cingx daaih ndortv yietc ndongh hnangv naaic mbuo siou jienv, mv ndunh aqv, liouh jienv tiuv fai maaiz janx nyei zouv lai-hnaangx ga'naaiv. Douz nyei nyaanh, wuom nyei nyaanh, mbuo nyei internet nyei nyaanh se mbuo jiuv naaiv gorngv waac ga'naaiv qiemx zuqc bun, liuz aengx mbungh zinh hoz nyei diqv dien, mbuo ziouc mv haih njien-youh nyei longc nyaanh. Mbuo zorqv mv deix yietc zungv funx nzengc daaih zengc mv mbu'ziex norm. Hnangv naaic mbuo zuqc zaanv jienv longc, funx jienv, longc duqv horpc. Nyungc baav baan duqv ninh mv zuqc mongc, mv zuqc maaiz, mv zuqc ndortv nyaanh cuotv aengx gauh yaauc oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo manc-manc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. Yaux zuqc zaih dienx taaix Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000.